Welcome back to Toga TV, and this movie is called Unfriendly Mind. So mi want unu watch this to the end. Watch it to the direct end and tell mi if unu want part two. Although wi a go on a part two, so unu just haffi stay tuned. Comment unu honest comment down inna comment section as always. And yuh know, like, share and subscribe. Tell a friend fi tell a friend fi come over Toga TV and bless up unu self. Morning, Daddy. Morning, son. What you doing? Yeah, see mi a go a school, yuh know. See mi ketch a bus. Alright, gwaan a school, tek in yuh education, be a good student. Yuh know seh mi always a go mek yuh proud. Already, mi a go do yuh right. Stay out a bad company. Tek in yuh education. But Daddy, a one friend mi have weh mi par and him nah do nothing bad. Him a do school work like a mi and him a focus. Memba weh mi tell yuh bout friend, yuh know. Stay far from dem, yuh know. Memba weh friend do to mi. Di only friend yuh fi have a yuh book. But Daddy, him nah do nothing bad. Him a do him school work just like a mi. Yuh hear mi seh so, stay out a bad company. Alright then. But nowadays, mi a go a class, mi haffi a borrow people laptop and something, and mi kinda get annoying, and some a di time dem nuh even waan lend mi. So mi ask yuh if yuh coulda get, see if yuh get one laptop fi mi. Cause yuh know seh a college a nuh like a high school, weh mi can go a internet cafe. When dem gi notes, mi haffi tek it deh so, and if mi nah get it no other time. Bwoy, son, yuh know times kinda hard, and a mi alone. But God will provide. But yuh know, mi a go see weh mi can do. So gwaan a school and be safe. Tek in yuh education. Alright, Daddy. See yuh inna evening. Alright. Alright, be safe, son. Alright. Stay out a bad company. Alright, Dad. Alright. Bwoy, Father God. Mi alone now, mi nuh know weh mi a get it from, yuh know. But Father God, send somebody fi open a door fi mi, so mi can get a laptop fi mi son. So mi can be proud of him. Alright, Father God. God on time. Why pay rain a fall, all di homework just, mi think mi done it, but mi think mi do enough. When mi go a class, mi think mi can finish it before mi start everything. But yuh nuh care fi yuh bag, weh yuh bag deh? Yuh know dat school ting nuh go, bro. Mi nuh really deh pon dat, yuh know. But if yuh carry yuh bag, bredda. Dawg, yuh can just use your book, bro. My book? School nuh, eh. How yuh a get fi use my book? Yeah, yuh a go lend mi it, dawg. And mi have mi phone, bro, so, yuh know, can just tek now. Come on, before yuh run, come on. Umbrella, weh yuh a go now? Yuh a go? Yuh know seh mi waan go check a one B, bro. And mi a seh forward. Watch it. Yuh nah go study? Bredda, study nah go nowhere, dawg. I want exam. Bredda, yuh better yuh go home go study, dawg. Dat girl deh probably a study her yard right now. Weh yuh a go check her? Watch yah now. Mi waan link B, dawg. 'Cause mi rate her. Remember seh yuh a bright boy and yuh nuh really haffi study, yuh see it? Come in, bro. Haffi study. Dis a exam, yeah. A di first exam, and mi cyaan, dis a, mi father a work hard, yuh know, bredda. Yuh might be nuh have it hard, 'cause few people dem deh a foreign. My father haffi a hustle and a send mi go a school, and mi haffi come help him out. So yuh cyaan deh deh now and study. Mi haffi go home go study. Nah, watch yah now, bro. One, dis one time, dawg. How long yuh a go stay? Nah stay long. Mi just a go check her fi something. Nah tan long. Nah stay long. Dis one time mi a follow yuh, mi nah follow yuh back again. That's why I'm a dawg. Alright. Bwoy, weh yuh a come from dis late? Mi did follow mi friend go collect something down a Carla Park. Bwoy, weh mi tell yuh seh bout bad company? Yuh see weh dem do to mi already? Wah happen to yuh? Yuh nah learn? But Daddy, mi tell yuh seh mi nuh know bad company. Mi nuh tell yuh. And a just mi just follow him go collect and it tek up some time. Mi nuh know seh mi did a come back so late. Bwoy, dem have a saying seh, yuh know, who cyaan hear a go feel, yuh know. But next time dis happen again, yuh nah go come inna dis house yah. Sorry, Daddy. Alright. Chris! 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 A wah gwaan, mi neighbour? Evening, mi nuh mean fi pass inna yuh business, but mi hear yuh a shout out fi yuh bwoy a while ago. Wah him do? Yuh mean fi tell mi seh yuh deh way over yuh yard and hear mi and mi son a talk bout? No, nuh over mi yard mi did deh. A down deh so mi deh a rake up yard and mi hear it banging, so mi think a fight yuh and him over yah a fight. No man, a nuh nothing like dat. Him just come home late and mi a talk to him bout it. A wah, cah mi swear think a fight unu over yah a fight. Anyway, mi know seh yuh a Christian, but yuh nuh dream nothing weh yuh can tell mi seh mi can buy inna cash back. Mi tired fi broke. Mi waan win if a even $1 million. Memba seh mi a Christian, yuh know, and mi nuh deal wid dem ting deh, yuh know. Alright, mi a come walk over. I mean, mi a go done rake up di yard. Later. Alright, mi neighbour. Be safe. Evening, son. How's everything? Yeah. All is well otherwise, though. How is school, your school and things going on? Well, school a go good so far. Mi just a gwaan wait till exam day come, yuh know, next month. Not too far. Mi just a gwaan study. Mi just anxious and a worry, 'cause mi nuh know if a wah study dem a go put pon di exam, because dem kinda change everything, and wah wi study and wah dem a go give, dem a go give some different something. Sometime dem have a similarity, look, weh wi can understand, but a just dat mi a worry bout. Dat part deh. And a mi first exam. Mi haffi do good fi mek yuh proud, and just dat mi a worry bout fi now. Well, mi proud a yuh, yuh know, just keep focus on di school work and stuff. And yuh know how di school ting set, dem a go give yuh a likkle bit a different, different stuff. Some a di tings dem a go be similarity, but some gonna be kinda different, 'cause dem nuh want you guys to have it easy. Yeah. 'Cause when unu pass dis test, it mek unu be to another level. Yuh know seh it nah go easy, but mi haffi give it mi best, because first exam, and mi try mi best, even though mi nuh have no laptop, mi try mi best to get every single notes that's there possible. Every example, everything mi write down. All when di teacher a talk and she a go through some something, mi write down notes, mi tek notes a every single ting, so mi nah miss out pon nothing. Even though mi nah go a no extra class or nothing, but Still a tek mi know seh mi a come home and study dem. And some a di time it worth it, cause she ask back some a di question dem most a di time, even though she nuh tell mi seh fi write dem down. But I give mi best. Yeah, man, that's all yuh have to do. Just keep the focus. Yeah. And everything will be alright. Yeah, man, next thing to Daddy, yuh know. From weh day mi a look into fi get one job over di college. Mi hear dem seh dem have landscape, dem have electrician. Mi nuh know nothing bout electrician work, but mi know bout di landscaping, haffi cut and trim up trees and dem something deh. Mi coulda apply fi one over deh and get some likkle extra money pon di side. But mi did a seh mi a run it through yuh first and see weh yuh seh. Mi understand, yuh know, mi son, but right now, yuh focus is right now is pon yuh school work. It good fi have a likkle job fi can help out certain situation, but right now, it best yuh focus pon yuh education and stuff. And more education yuh have, subject and stuff yuh have, yuh reach far in life and stuff. So just focus pon yuh. But Daddy, mi waan can help yuh out too, cause mi know seh it been hard pon yuh fi a get lunch money every day. And a nuh every day yuh go yuh sell something. A nuh every day. And some a di time like yuh a borrow. Mi know yuh nah go tell mi, yuh know, but some, yuh see, a weh mi see, like yuh a borrow, borrow. And it kinda hard fi yuh pay back some a di time. Yuh understand? So, mi waan can help at least 3 day out a di week. Mi can help and send myself go a school, buy lunch or help with grocery or something inna house. Wi nuh even have nothing, look yah, wi nuh have no TV, a just one likkle phone that mi auntie send down. Wi not even have no internet, and when mi go a school, mi get free internet. So mi waan can help out. Bwoy, mi son, right now education a di key, and mi understand weh yuh a try fi do and stuff, but right now yuh exam a come up, and mi waan yuh more focus pon dat. Helping mi can come down di line. But mi really waan get a work, yuh know. Yuh wouldn't understand. Yuh wouldn't really understand. Mi really waan help yuh daddy. And look, mi know mi soon done college and everything. Mi know mi soon done and I can get a good work and help yuh di right way, but mi just haffi wait, as yuh seh, and focus pon mi exam. Yeah, no. Anyway, glad yuh run it through mi first and stuff. But right now, mi a go pon di road go see if mi can mek a ting happen. Yeah, man. Alright? If yuh mek no, yuh can buy one credit, yuh know. Alright, mi handle dat fi yuh and stuff. Yeah, thanks. Alright. Mi dawg, wah gwaan? Deh yah, man, wah gwaan? Deh yah, yuh know, dawg. Mi seh, yuh know, mi go touch pon di pier and chill. Weh? Pon di pier. Pon di pier? Yeah, wah gwaan over deh? Nothing nah gwaan. Just a go chill, dawg, yuh know. Yo, mi nuh even deh pon di argument wid mi. Clear di mind, dawg. Fall nuh, bro. Remember seh yuh a mi bredda, yuh know. Cyaan lef mi so, bro. Alright, mi go fall. Ah. Yeah. Looks. See, guys. See, Icy Mint, Snow Mint, Ginger Mint, no curtain, no window, no door. Get come inna di store. See dem yah? Fresh and crunchy. Ready, ready, up. Straight pon di border. Wah gwaan, mi G? Yeah. See it yah, see chips and ting yah. Plant chips, Wrigley's, chocolate, Jiggers. Still. Eh, so wah gwaan? Buy something, mi G. No, a nothing, yuh know, but can hold on for a while. Alright, respect, mi G. Alright, nuh seh alright. Alright, manners and respect. Keep moving store, no curtain, no window, no door. Come inna di store. Get weh yuh want right here. Up, level up. Chips. Hello, good day. Welcome to Fusion Bites. What can I get you? Just mi a come up, I seh, Yeah, man, just a regular. Alright. Yeah, man. 400. Here's your change. Have a nice day. Sit down over here, sir. So, yuh nuh start study yet? I know. Yuh nuh study? Bro, mi nuh waan hear nothing bout di study. Remember seh my people deh rich. Mi nuh haffi do dat studying thing deh. Dat easy, yuh know. Mi tell yuh before, mi have it hard. Mi haffi get up morning time and mek sure seh mi reach a school. Mi haffi focus. First thing mi father tell mi seh, focus pon school. And when mi focus, mi know seh him waan be proud a mi. If yuh parents nuh waan proud a yuh, my parents dem proud a mi. Dem seh mi look plain. When mi name, yuh know dat. Every man know mi. Mi know seh everybody know yuh, but mi haffi come and tek care a my father, 'cause my father a get old, and every youth can go out deh and deh work and everything. I know my father hustle. Yuh know, if yuh know man, yuh never see. Yuh see, man. Think it. Yeah. I think yuh ever see mi. But him sell nightshade, like banana chips and hustle. My father. How much time him go town and come back, mi alone do it. Most of the time. Brother, yuh nuh come here so fi hear bout dat. Come here so fi have some fun, yuh see. Okay, that's the main thing. Yuh nuh go bathroom and come. Ah. Yeah, di bro, nuh do dat, man. Drink yourself inna cup. A true mi did waan full up di back. Ah, so. Bad, dawg. So wi deh pon different list from school. Yeah, different. Yuh done know my style already, bro. Party, gyal, yuh see mi? And yuh know seh mi live wid mi grandfather, so yuh know seh more while deh pon di road. Yuh can't forward thing, yuh know. How dat so? So a so yuh live? Yeah, dawg. A modest life. Yuh a go school? Modest life, bro. 'Cause yuh can't just get up and a study, study, study every day like yuh brother. Yuh mad out. Haffi live life likkle. So yuh seh? Who yuh see study mad? Nuff people mad, brother. Look pon dat man weh build di light bulb. A mad dat man mad out. See, yuh waan dat, yuh waan dat reach, bro? Mi nah study dat hard, mi just a study when it necessary. Exam a come up, so it necessary right now. Alright, watch out. Yuh can do everything, yuh know, but see my study, yuh know. Just waan drink, drink, drink every, yuh know. Bro. Mi see it then. My father home. Mi haffi go. Yo, weh yuh a go, bro, now early? Mi haffi go. No, mi father ketch mi. Ah, do yuh thing. Yuh nuh know seh mi deh pon di road. Ah, we connect. Mi link deh, yeah? We connect. Alright. Wah a gwaan, mi son? Thugger. Wah a gwaan? Father God, help mi out, Father God. Wah a gwaan wid mi son, Father God? Come here now, mi son. Oh, Daddy. A yuh fi tell mi wah a gwaan. Cause mi come out deh pon di veranda come see yuh out deh black out. And den mi put yuh in yah so. Wah a gwaan? Yuh tell mi. Weh yuh a come from? Over up here, mi did go link up wid mi friend. And from mi a come back, mi just feel weird. Mi nuh know wah happen to mi. Yuh see weh mi tell yuh bout these friend? These friend and company ting? Dat's why mi tell yuh go a school, yuh know. Mi nuh know nothing bout no friend, Daddy. Mi nuh know if a feel mi nuh feel good. A nuh nothing bout no friend. Mi tell yuh seh when mi lef and a come back home, mi nuh feel good. And mi head a hurt mi. Mi not even memba what, from mi reach pon di veranda, mi not even memba what happen. Just lock when mi a reach, mi hold on pon di something, mi just drop. Mi nuh memba nothing from dat. So how long now mi black out now, Daddy? From 5 o'clock and now a 9 o'clock. So long? Weh yuh drink? Di only ting mi drink a one can water and mi buy it wid di money yuh gi mi. Den, but nobody nuh gi mi nothing fi drink. Yuh sure dat a only ting yuh drink? Yeah, dat a only ting mi drink. Mek sure, yuh know. Mi head a hurt back. Mi head a hurt. Mi go lie down. Alright, mi a fix some tea, yuh know what I mean, right fi yuh inna di kitchen. Alright den. Alright. Yo. Why, pre-break? Yeah, man, wah gwaan? Yeah, yuh know. Nice time. Bro, mi a tell yuh, from mi lef from di bar, mi nuh know wah gwaan, but mi just feel sick. Eh? Mi all black out, drop down from di veranda, and mi father haffi tek mi. Because yuh study too much, man. Yuh study. Yuh think a dat? Yeah, man, brain waan rest. But mi head a hurt mi from dat, mi head a hurt mi. And mi father mek tea gi mi and stuff. But a dat mi really call fi. Mi never ask yuh fi carry one project fi mi tomorrow, cause mi nah go able fi go a school. Ah, but how mi a get dat? Yuh nuh know weh mi live? No, sir. Oh, forget seh wi did move from Kempton. Tomorrow, mi go call yuh and tell yuh which part fi meet. Yuh know John Town, right? Yeah, man. After yuh pass John Town, yuh reach Ancho. Yuh know weh deh so be? Yeah, dawg. Just tell di taxi man fi let yuh a Ancho. Ancho Building. Yuh just stay out deh so, and mi walk come out deh so 10 minutes. Ah, yuh see seh yuh see, cause yuh a mi bro, mi a do it fi yuh. Mi seh alright. Alright, respect, yeah? Yeah, dawg. Yuh move like yuh nuh know di place, sir. Nuh know round dem place yah, dawg. A bare bush round yah so. So just carry dat fi mi yah, cause it very, very important and a good while now mi did fi carry, yuh know, cause fi true mi nuh have no laptop, mi haffi a write, write, and haffi know seh mi haffi mi bwoy laptop a school, inna mi class. So it did tek a likkle while fi mi write out di whole essay, cause mi type up it pon di laptop, but mi haffi write out it back inna mi book. So it tek mi a while. Yeah, man. So just carry it fi mi, yeah? But wait, yuh suppose to a sleep, dawg. Mi nuh understand wah a gwaan yah so. Wah yuh mean, mi suppose to a sleep? Mi put a molly pill inna yuh drink, dawg, so yuh suppose to a sleep up till now. Wah? Yuh a mad? Mi bumbo, bredda, bredda, mi go home and mi drop down pon mi veranda, blackout. How yuh fi do dat, bredda? Mi father a ask mi wah happen to mi youth. Bredda, mi just did a try help yuh, dawg, fi get some rest, bro. What kinda rest? Yuh need some rest, bro. Mi just did a try help yuh, bro. Never know seh yuh did a blackout, bredda. A first mi a hear dem ting deh gwaan. Bredda, mi blackout pon mi veranda, mi father haffi come tek mi up, youth. So, bredda, youth, yuh nuh even know wah yuh do, bredda. Just carry di book fi mi. A seh yuh a gwaan, dawg. A just some rest mi did waan yuh get, cau yuh a study too much. So mi a carry in project fi dis man, fi him get more grade than mi. Nah carry nothing. Well, it a rain, yuh know, but yuh know, sun or shine or rain or anything, yuh know, we haffi go pon di hustle, yuh know. Yeah. Why, today is a nice day. Yeah, man, good. Yeah, man, give thanks to di Almighty, yuh know. And yuh mek it go on, yuh know. Get a good money fi yuh, yuh know. Yeah. So yuh got yuh lunch money fi tomorrow. Man, yuh got it. Yuh know, I wanna say no, yuh know. Work for it today. Yuh know, yuh mek money can give mi fi go to school. Yeah, man. But mi nuh think mi a go to school though, cause yuh did a hurt mi. Bad, bad, see mi. From morning, mi drink one cup a tea, and mi did good. After yuh mek it up, mi mek one next cup a tea. So probably Tuesday, if mi feel better, go to school. If mi bring in a project though, so mi ask somebody fi bring in fi mi. Who is that somebody? Yeah, mi friend. He bring in fi mi. I just one book. One book. Mi ask him already, him seh, no, we meet him out a road with it in di morning. Alright. So he can carry mi. Alright, relax and get some rest then. So everything alright though? Everything alright. Just give thanks to di Almighty, mek a way fi we today. Yeah. And stuff. Coulda go out deh and mek money. All a dat too, yuh know, but yuh know we haffi give thanks as day goes by. Hold up, sleep. Alright then, mi son. Go and relax. Mi a go go inna di kitchen, go and fix something fi eat. Alright. In di meantime. Yeah. Nice store, see it, I get you all di sort. Fresh and crunchy pon di block. Hustling a gwaan. Wah gwaan, mi son? Wah gwaan? I go to school, yuh know. Yeah, Daddy seh mi a come collect yuh out early dis morning, though. Early bird get di most worm, yuh know, so yuh know yuh haffi deh pon di hustling early. But yuh know, nothing nah gwaan, but yuh go still. Yuh know, nothing really a gwaan early in di morning. Crunchy deh, Daddy? Yeah, man, a dat weh mi mek from morning, man. So, yuh haffi mek it work. It's not like a one of my favorite one, so. Yeah, hold up. I carry a little bit of food in my bag. Alright, mi son, just be safe. See yuh later. See yuh later. Come inna di store, moving store. Three bills from morning. Wah really a gwaan? Father God, send something my way. Yeah, bye. See di store, yuh nuh crack no window, no door. Come inna di store. See di moving store, yeah. Come inna di store. Right, yeah, come through, come check out di store. Nuh crack no window, no door. Even this one, oh, boy. Evening, Daddy. I just a come back off di road, yuh know. So. Boy, things kinda hard, yuh know. From mi gain di lunch money this morning, boy, nothing nuh gwaan, yuh know. Till mi a walk come home a while ago. See if mi coulda mek a money pon di way coming up. But mi nuh know weh wi a go have fi dinner tonight and stuff, but mi have likkle flour in deh. So, yuh nuh mek no money at all from morning? No more money from mi gain di lunch money from this morning. Nothing at all. Nothing more. Times kinda hard, yuh know. And yuh know how it is, yo. That's why it's a reason why mi get work. Oh, mi nah go school tomorrow then. Well, mi suppose to get one likkle money, yuh know, later on, so mi see weh can gwaan. Mi can go to school. Hope yuh can go to school tomorrow. 'Cause yuh exam a come up, yuh know. And mi nuh want yuh miss out pon dat, mi want yuh get good grades and stuff. So, so yuh seh fi deh flour? Yeah, if likkle flour deh deh, yuh can even fry some flour and things. Alright, I go look bout it. Yuh hungry? Yeah, mi kinda deh hungry and things too, yuh know, so. And I go see if mi can fry it too. Alright. Di lime tree out deh, yuh know. Alright, mi a go pick two lime out a door and then fry flour with it. Alright. Yeah. Mi a come in then. Boy, Father God, can open mi door, man. So mi can help out mi youth. 'Cause yuh know him is a bright boy, yuh know. Father God, open dat door. See, him all even waan help mi out di other day, waan go look a likkle work and stuff. But him education come first. Father God, open dat door fi us. Yo, a wah dat yuh a walk wid inna yuh hand now, lad? Yuh know seh a professor gi mi it, and him seh him nah tell mi a wah in deh, and mi a ask him a wah in deh. So, mi fraid fi pull it, 'cause mi nuh know wah in it. Wah yuh mean yuh fraid, bredda? Pull di something and mek wi see wah in deh. A wah deh pon di paper, dawg? Yes! Yes, thank yuh, Jesus, thank yuh. Mi get him scholarship, mi get university scholarship, dawg. Thank yuh, Jesus, thank yuh, God. Jesus Christ. What? Thank yuh, God. Yo, mek mi see dis. A scholarship, dawg, a scholarship. Dawg, mi a tell yuh seh how long now. Thank yuh, God, dis a breakthrough, yes. Then how dat man get scholarship, bredda? And mi not even did carry in him project. But all inna fi him mind, him think mi a go mek him go pon dat. Him mek a sad mistake. That's why mi pray every day, youth. Mek mi put it back inna dis. Swear, bro, mi father a go proud a mi, bredda. Thank yuh, God. Thank yuh, God, fi dis opportunity. Yuh father. How am I? That, bro, mi good, man. Yuh nuh happy fi mi, dawg? Yeah, dawg, mi happy fi yuh, dawg, but mi forgot seh mi have something inna di town fi buy, yuh see it? Oh, yuh buy something. Mi a go home. Yeah, dawg. Mi haffi tell mi father da news yah, dawg. Daddy. Daddy. What happen, son? Daddy. Daddy, mi get one scholarship fi go a foreign, a university. What? Bwoy, mi proud a yuh, mi son. What? Daddy, right now, mi happy right now. So wah a gwaan, son? Oi, see it deh. Bwoy, yes, mi son. Happy when mi get it. Bwoy, mi proud a yuh. But yuh see mi a tell yuh, God on time. God on time. Time, see it yah? Proud a yuh, mi son. Bwoy, I wish mi coulda bring yuh somewhere nice. But mi son, a God on time. But mi glad yuh get di scholarship. Mi proud a yuh. Proud a yuh, mi son. Really, really happy right now. See, yuh know seh I really like it, yeah, man. I like enjoy myself, but when di time right, mi just haffi stay focused, see mi, I just seh, and put mi head towards my book. And focus and stay out a di friend and company thing. No, man, mi understand wah yuh a seh, Dad. Mi nuh no friend and bad company. None a dem something. Just haffi focus, bwoy. After mi seh, mi nearly get heart attack when mi get di letter. Bwoy, mi almost catch one when mi come up here and tell mi exactly wah yuh have, mi son. Right. Mi proud a yuh. Just keep up di good work, hard work. Yeah, man, Daddy. Yes, mi son, mi proud a yuh. Thank you, Father God. Yes, God on time. Father God, yuh never fail us. Only thing mi need fi do now, I just pass di exam. That's di only thing. Pass di exam. Just keep focus, mi son. Just di laptop, di laptop a hold mi back. But God on time, I just seh, Daddy, seh I'll try and see mi get one and everything, but I appreciate everything yuh do fi mi. Yes, let's go inside and go have. Alright then, we go and finish fix dat bathroom lock here and stuff, alright? Alright then. So mi see. Yes, Father God, mi proud a mi son. Get him scholarship. Okay, that. Yo, wah gwaan? No, seh though mi can't. No, mi nuh waan go a no party. Mi just waan build back a mi head, dawg. Yeah. Cause if mi can't, if mi come out today now, yuh a go fi put something different inna mi drinks. And mi can't bother wid dem something. Mi just a go stay a mi yard. Yeah, mi good dem deh, man. Alright. Just be safe. Alright. Weh yuh waan go celebrate? Mi good dem deh. Alright, thank you, God. Ah, thank you, Father God. Go on a beach, man. Yes, mi son, there, having a nice breakfast this morning. It might not be as good as we want it be, but, you know, down the line, we're gonna start eat some lobster, steak, ackee and saltfish. Well, Daddy, yuh know mi nuh like bulla, but like we have fi, yuh know, and we have fi eat it till better days come. Because mi know seh one day down di line, we a go laugh offa dem a days yah. We a go laugh, laugh. Yuh see? Mi get di scholarship, so everything alright soon. Mi see a iron bird. Yeah. Taking it to another level. Yeah, man. One day this will all be a memories. Yeah, man, Daddy, but all Then mi go pon di AIM, mi just a dream. From mi get scholarship, mi just a dream, yuh know. Yeah. Mi deh pon di bird. AIM bird a go way over foreign. United States. Welcome to the that area. Mi a go mix down yah though. A opportunity mi a go find, yuh know. Yeah. Better fi two a wi life. Yeah. Better life wi a go have. Proud of you, my son. Proud of you. But mi go deh, mi tek in mi lesson dem, everything, come back down yah. Probably yuh can come up too. Sure. Yuh never know what can happen. But yuh know how future go. And mi never know seh mi did a get in, yuh know. Mi did sure seh mi have a possibility fi get it, but mi never know seh mi did a get it out of all person. Because di whole school and dem pick two two out of each class. Yeah. So, mi never, mi surprise when mi did get it. I know mi happy same way. A di hard work weh yuh put in and stuff, yuh see mi? So, yeah. And it paid off. I'm proud of you, my son. Yeah, man. By the Almighty guidance. Yeah, man, I will pray too. Yeah, everything will be in time. God and time are the greatest thing. God and time. Yeah, nothing happen before it time, yuh know? Just have to take one day at a time and stuff. Yes, my good morning. Di project. But mi did send it in. Mi nuh understand. Check back again, man, and see if yuh see it pon yuh desk. Yuh sure, miss? Alright. So, what happened, son? What problem? A nuh nothing important. I just, I put down dem. A nuh nothing important like that. Alright. Mi call him 'cause mi nuh understand this. How mi project nuh fi go in? Hello? Yo, yuh did carry on mi project? Yuh sure yuh carry in it? Because di professor call and a ask mi fi it. Seh how mi nuh carry mi project all now. Bredda, this is a important project, yuh know. Mi nuh carry in this and mi cyaan do mi exam. So yuh sure yuh carry in it and put it pon di, what yuh seh? Yuh put it pon di table? Mi tell yuh fi give di teacher it. Oh, boy. Mi nuh know, it look like she nuh see it. Yuh sure yuh put it pon di table, yuh seh, right? Alright. why? Weh yuh father deh? Yuh know seh him nuh deh yah though. Him, like, him gone pon di road. So yuh haffi do wah mi so? Mi nuh afraid a mosquito? Yes, so mi siddung. Oh, so yuh a gwaan good inna school though. A bare bones yuh father a go so morning time when him a pass yuh so. Yeah, mi haffi a gwaan good inna school. Yeah, yuh haffi gwaan good. Mek sure seh yuh mek yuh father proud and yuh probably can come work up a hospital wid mi too. Neighbour and neighbour a work a same place. Oh, mi nuh work inna hospital. Mi a go foreign go turn American soldier. Mi get scholarship fi university and mi soon gone. Mi just need fi do mi exam and mi gone. So, a dat yuh come up yah for? No, nuh really dat. A yuh father mi come to, but like how him nuh deh yah, mi a come go back over mi yard. Tell yuh father seh mi did come check him, yuh hear? Alright. No problem. Son a go proud a mi today. Him laptop. Wah gwaan, son? Evening. Why yuh so look so tired today? True mi wake up early dis morning, man. Mi write a whole heap a notes today. All dat. Think what yuh been dreaming about and been asking mi about. A laptop? Yes. Yuh been dreaming about and asking about. Really? Yes, see it deh, check it out. Jesus, right before exam. Let me get. Yes, mi just get it from Courts, yuh know. Courts? Courts, so mi want yuh tek good care a it. $10,000 a month. Yes. So mi want yuh mek sure yuh tek good care a it. Thank you very, very much. Mi want proud a yuh and things, yuh know. So, keep up di hard work. Daddy, thank you very much. I swear. Yeah, man. This did really needed because today, di amount a notes mi haffi write from somebody laptop. That's why di reason why mi drop asleep yah so too. Mi tired, di amount a notes mi haffi a write, right, and mi eye dem a burn mi. Di amount a notes mi write off. So this real God, really God on time. God on time, that's all I say. Especially, I really appreciate you, man. I swear, alright. All di charger and everything. Everything deh in deh. So just tek good care a it. Proud a yuh. I go school tomorrow with it. Yeah, yuh a mi one son, yuh know. So mi mek sure anything yuh want, mi mek sure yuh get it. Mi understand dat, yeah. Alright? Really, so mek mi proud. Really so mek mi proud a yuh. Appreciate it. Alright. Yeah. I will plug in and see if we can set up. Alright. Yes, mi son, congratulations. Yeah, Daddy. Yuh good? Go celebrate. Alright. And be long one proud and stuff. See yuh drink all di while. Yuh know. Yuh mek sure yuh proud, yuh know what I mean? University. Yeah. Yeah, man, Daddy. Yeah, man. Proud and stuff. Yeah. Just give me some now, man. Yuh know what I mean? Congratulations, university time. We're proud of you. Yeah, man, to success. Successful. God on time, God on time. University time, yuh know? Nice. Yes, mi son. So, just be vigilant. Yeah. Yuh have we guidance towards yuh university. Just tek yuh time and pack yuh things dem. So when yuh go cross, mek mi proud. Yeah, man, Daddy, mi a go mek yuh proud because yuh always a gi mi good advice and yuh always a keep mi brain focus pon what matters most. Yuh understand? So, when mi go over deh, man, mi a do everything as yuh seh. Cause a nuh nothing bad yuh a tell mi. Just stay focused, stay vigilant, vigilant, as yuh seh. Stay out a bad company. Just watch mi back. And mi good from deh, so a just a 1 year course mi have, so a go done inna a blink of an eye. Yes, and then yuh get all di good job yuh want to be. Yes, yuh want to be a soldier? Soldier you shall be. Yes, Daddy. Alright, mi son. Alright. Celebration. Celebration time. Thank you, God on time. God on time. Time. Man, di only thing yuh need fi find though, a ticket money. Ticket money. Nuh worry bout nothing. Mi a go mek everything happen. Cause mi a go deal wid di town bus dem a morning time. So, and yuh have 2 weeks. Mi a go tek care a dat. Anywhere is a will, is a way. Alright, so then. Remember, God on time. So just have faith. Cause him seh, when mi go over deh, him a go gi mi somewhere fi stay, him a go gi mi clothes and food. So a just di ticket, man. Alright, nuh worry. And mi a deh pon di campus, so everything alright. Everything. Alright, just mek mi proud a yuh. So a just di ticket money a worry bout. Nuff money though, yuh know, Daddy. Yuh know seh nuff money. Yes, mi son. Mi know weh a gwaan, but mi son, just believe inna mi. God on time, mi seh, yuh see everything else yuh want, mi push yuh, just believe inna mi. It a go happen. Alright, Daddy. Nah go fail. Anyway, sir. Just a be patient and see. Daddy. Yeah, we go down road deh. So, celebrate likkle bit, cause rest a pickney dem weh get di scholarship fi go a university, dem do mi, so we just a go spend off 15 minutes and come back. Don't stay out too late and don't drink too much. Be safe. Alright, Daddy. Alright. Alright, go and go have fun. Alright, Daddy. Enjoy yourself. Yeah. Deh yah, go and chill, all a release. Don't mek no phone call. Yo. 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 Yuh a hear mi? Yeah, mi a hear yuh. Mi reach up pon di hill weh yuh seh, which part di party a keep? Yo, just wait deh so, bro. Mi a come meet yuh. Bredda, how long yuh a tek? Mi nah tek long. Just gi mi about, go home early, yuh know. Just gi mi 2 minutes, bro. Mi soon reach. Alright. Yeah. But dis a man a dem man and mi fi go home early. And dis a man a tell mi 2 minutes and a go to 1 hour now. Hello? What? Mi son? Get stabbed? Mi a come right now. Father God, weh really a gwaan as mi son get him scholarship fi go overseas, Father God? Wah really a tek place, Father God? Wah coulda do dis? Wah coulda mek dis happen, Father God? Chris, wah yuh a do up here? Bwoy, mi deh yah, mi come, mi son get stabbed. And mi hurry up and come up yah. All now mi nuh hear nothing. Yuh son get stab? Yes. But yuh know seh mi hear dem a talk bout some young bwoy weh get stab, but mi never know seh yuh son, Chris. So nobody nuh tell yuh nothing? Nobody nuh tell mi nothing. All mi a hear seh him inna critical condition. A lie. Well, mi cyaan gi yuh no information bout him deh so, yuh know, 'cause a registration a part mi work. Dem register him, but mi did nuh realize seh yuh son name so fi true. But all yuh haffi do, yuh haffi just wait around and hear weh dem haffi seh. But it better yuh go in and go closer, man. Nuh stay out yah so, go in and go closer. Probably doctor all in deh a look fi yuh. Gwaan in. Go see if yuh can hear from di doctor. So yuh cyaan go in deh go find out any information fi mi? Mi? A work mi a come from, and mi haffi go pick up mi daughter from daycare. Mi cyaan do dat fi yuh now, Chris. Sorry. Gwaan go hear weh yuh can hear fi yuh son, yuh hear? Alright. Yuh reach to di end a di movie yah, comment unu best part down inna di comment section. As yuh can see, wi have two new actor. Comment if unu like dem, if dem a gwaan good. Tell mi wah a gwaan.